Nyob zoo na cov phooj ywg na, rov qab coj nej tuaj saib qaib dua na. Hnub no phab qaib los tag tshuav ob tug, tshuav ob tug qaib txuam tau ob tsis tau los. Tib pab zoo nkauj xwb, poj los zoo nkauj laus los zoo nkauj lawm. Tus twg ntxuam rees xwb, coj nej mus saib na. Tib co zoo nkauj xwb na. Qaib nyob hav zoov xwb ces qus qus li ne, tib co ko tw yag txias xwb. Tib co uas poj los ko tw yag txias, laus los ko tw yag txias xwb na. No tsis nqa txhuv tuaj, qaib tshaib plab kawg li. Tib tso tus lau, tib tug lau quas zoo zoo, kuv tus lau txaij uas kuv thaij thaij tso rau hauv no xwb na. Ob tug yog tus lau txaij, ho ob tug yog qaib tom ob kuv yog los thaum me me quav, luaj nkaus tus me me quav nrog poj no xwb ces kuv twb yuav 500 txhiab lawm na. Zoo nkauj tab qus qus ces khiav mus hav zoov tag na. Tus lau uas ko tw ua ntxuam rees ntawd mas kuv yuav kim kawg kiag nkaus los na, nws txiv tuaj cuab tuaj zoo kiag nkaus na, nws txiv ces lawv hais quas xwb ces qaib qus ya saum ntoo tuaj lawm li na, ces puag thaum me me luaj nrig xwb kuv twb yuav 500 txhiab los na. Pom no tab tom coj ib tug me nyuam ntsuag lau twb pib daj. Poj no poj qaib tom ob thiab no tus poj no, tab sis muab ko tw tseem rho tas.